Nih dapat celana. Kalau ada stiker-stiker kayak gitu gitu. Halo guys, welcome to my YouTube channel. Kali ini kami akan unboxing Mr. Box keberuntungan. Buka ya. Oke. 15 PCS ya. Ya, perlu granat aja sih kau ya. Ya, kita unboxing lagi guys. Wah, batu 4.000 jam tayang. Apa mama lah di rumah? Rumah. Cina. Enggak mau. Kita ada sini. Ya, habis itu Apa mak ambil rumahnya nak? Iya, astagfirullah. Look, Jatuh nanti lagi. Kau nak sama dengan adik. Udah. Bodoh. Ya udah ini isinya Jun. nah, Makan lagi dari itu. Awas jangan apa deh. gue ada dompet dulu. Iya, peralatan mandi. Ah. Waduh, udah di unboxing. Ini apa nih siapa buka? Oh, hasilnya tidak memuaskan berarti ya guys. Mainan. kasihan juga. Nah ada ini stiker. Look, celana weh. Apa nih? Nih dapat celana. Yang pertama kita Di bendo ya. Unboxing. Pakai masker. celana ya. Jadi lah dapat celana Juna. Iya. Yang Mobil. Ya, Apa yang nih, Kak? pertama kami dapat Apa nih, Kak? celana. kayak gitu. Oh, Awas deh, tengok ya. ada yang mau Iya. Yang kedua kami dapat bos kaki. Bos kaki untuk siapa nih? Cewek tuh. Soalnya saya tidak punya adik cewek ya. Ida Paskes. Di Apa Xiaomi pernah virus corona? kaget deh Depi. Xiaomi 5X. Nih dapat ini. Apa Apa nih? nih? Jadi kami nggak ada ya Xiaomi 5X. Kak, Nih. Ini apa nih? Yang kacamata. bagus. Nah, gimana ya? Anda menggunakan kacamata saya. Kami dapat ini guys. Tuh, Obat. Buka. Apa nih Jun? Buka. Bodoh. Oh, kacamata itu. Kok berat? Ini kacamata kayak saya lah. Kerja tuh. Iya. ini apa nih yang kami mendapatkan obat apa nih? Enggak dong. Obat ikan hias. Udah. Coba ikan hias, nggak punya ikan hias dong. Ada yang Oke Jun. Jun. Ya guys, kami langsung kehilangan. Mama. Kami dapat Cek. kacamata guys. Mak, umbeng mak. Kacamata apa? Kacamata yang kayak dari kaca, Pak. Iya dari kaca. Nyok. Itu dipegang dipakai centangnya. Alah ditutup Oma. Mama. Wih, jam. Hah? Wih. Wih, mahali. Apa? Bukan Aimol ini. Ya, bisa dibalik. Ini untuk Kaila, ini untuk Nugra. Yeay. Terbalik. Dulu. Kami dapat jam tangan 2. Yang mau ini. Ayah, ini untuk Nugra. Sini dek kakak pasangkan. Ya, Kak. kami Yang ini dapat ada, Kak.
Dikasih dapat mobil, dikasih dapat. Jangan kena air ya. Ya ini jamuran. Mak balik kan mak. Ini tuh anak mama semuanya nih. Nah deh kak. Kenapa itu banget ini? Tangisan mama. Ini nggak ada pakai lampunya dong. Ya kami dihendroskan sama Mas Mayudi. Toeng. Wih. Mama, nih. Sendok mah. Mak sendok. Kami dapat sendok guys. Banyak kali dapat kami. Bisa aku pakai tuh. Sekarang. Nih apa nih? Ini mau? Minta bang mama 110 bilang. Cepat. Nak mak bagian dia dong. Itulah. Nih mak, semuanya nih mak. Nih, mau? Nah, semuanya ambil. Banyak mak uang 110. Mak. 110 bilang. Nak kan kita sama mama nanti mak. Anak kau udah boleh, jangan. Ya guys, kami Udah jam baru ya. Kak. banyak lah kami dapat guys. Pape dulu guys. Hidup udah jam nggak? Hidup ditekan dulu. Tekan dulu sama abang. Ditekan. Kalau mau hidupnya ditekan. Kasih duit 2.000 tuh sama abang. Nah, 2.000, dia 110. Gak ada dong. Kalau enggak kami ambil hak cipta semua ya. Nih bisa nih untuk main adek lah. Tek. Ini guys. Kami dapat ini juga guys. Banyak lah kami dapat guys. Ini tak main bola nih ya. Nih dapat ini guys. Ini uang dari punya guna ya. Ini apa nih? Jadi mobil. Apa nih kak? Nih yang ada Xiaomi 5X Kak, nih. ini masukkan di sini. Go. Mana pula? Ya, yang nah. Iya, tapi dia nggak gol loh. Dibilangin dia Go loh kak. enggak loh. Go. Masuk kan? Ya jadi guys, unboxing kami kali Sini ini deh, kakak pasangkan tato deh. seperti ini ya guys. Sini deh. Bukan sini kakak pasangkan tato. 15 dia bilang ngawe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pas 15. Nih. Iya itu. Halilintar. Iya, Atta Halilintar. Dia punya dia halilintar katanya. Iya. Ya inilah ya yang kami dapat. Yang paling bagus bagi saya ini sih. Lagi dek, mana lagi? Iya sini. Sini. Ini dek, ini bisa terbang dek. Woi, ini kalau dijual mahal nih dek. Nanti minta uang sama mama dek ini. Pasang ya. Di mana dek? Di mana letaknya sini? Sim, itu ada dia anak mama semua bisa. Mana buat nangisan apa nanti mak? Gak nampak. guys. Kayak- Ayah dapat hati tuh lagi. Ini kayak mana cara masangnya nih guys? Mana lagi dek di sini? Apa mana? Di sini. Ya yang mana? Ini. Hah? Kamar. Ya, yang nggak apa-apa deh. Dia minta di situ. Go. Mana lagi dek? Di mana lagi dek? Mana lagi? Iya yang mana? Yang mana loh? Yang mana? Pilih. Ini. Jadi guys, Kurang aja tuh ya. Ultraman. Tunggu dulu dek. Oh ya. dek, ini mainnya dek, dek. Sini. Iya. Ambil cepat. Minta uang mama adek Di dong. mana? Di sini. 10.000 bilang. Mah, dia tahu yang mana. Ayah. Ini. Mana lagi Jadi, dek? guys. Di mana? Jadi unboxingnya sudah dia unboxing. Yang mana dek? Yang mana? Ini. Oke. Nah itu. Yang mana nih? Udah terlip. Gak bisa dek doa kan udah terulang juga. Ulang ganti yang mana? Yang mana dek? Yang mana nih Ini. cara pasangnya nih ya? Di mana letaknya? Masukkan dulu. Cih. Ini mana lagi? Tapi kan makannya respon listrik kan tuh. Dek coba dek, gak bisa dong. Tangan adek berapa? Berair. Oh jadi gini guys, masukinnya guys. Harus kering. Kita coba dulu ya guys. Hah?
Letaknya di mana? Di Satu sini. lagi. Satu lagi. Ya, anugerah tato. Kenapa? Kok dicopot? Kaila aja lah, coba Kaila. Kaila aja lah. Sini deh, biar tutupin ini. Dah. Oh, udah jadi ya pesawat Naruto. terbangnya. Naruto kayak Naruto. Oh, nah, tengok dek. Udah kotor deh. Enggak. Iya, udah. Keren. Enggak, no. Nah. Bukan enggak enggak. Minta uang Mama 100.000 dulu, 110. Ya, soalnya ini permainan anak-anak guys, kami belinya 110.000, maka kami jual 110.000. Gimana nih mainnya? Kamu udah kali golek. Weh, ini untuk sana sayangnya. Tidur. Ya guys, mungkin Oh, saya. enggak, sana di namanya. Ya, mungkin unboxing kami. Tengok, jam dah dek. Hijau dek. Kenapa Mungkin nggak mau? unboxing kami kali ini hanya sedikit saja. Soalnya sudah nampak hasilnya seperti ini. Jangan kena air ya. Ya, inilah hasil unboxing kami. Ya, Jangan lah. ya dadah, see you.